nagbato, em. Si Atong Tete na gura. Na dito te. Happy birthday to you. Sabay mo. Ako ra day. Happy birthday to you. Ito mo puti, naalala sa mahayong kamot. Happy birthday, happy birthday. Baytoy! Oh, Dali! happy birthday to you. Happy birthday, paring Mark. Oh. Alin na kayo, mangain na tayo. Nyo naman si paring Mark. Ano na ba? Man yung sabaw. Son. Ito ito ni Kwan. Tony Mark po. Oh, sabaw. Are daw. Baytoy! Ano sa ba? Maluoy kan dadam sisa. Are daw. Ano mo?